Vinaka, na yacaqu o Salesi Kotobalavu Drodrolagi. Au veiqaravi tiko qo e Matua Tabu Primary School i Ogea. Sa katolu ni noqu yabaki na koronivuli vakaturaga. Au vakavinavinaka na vuku ni taro rogo vakatiko mai na yakavi nikua. Au dina taucoko na dredre keimami sotava tiko i ke i Ogea. Vata tale ga kina vei ira na gonevuli vakabibi, e. Vica wale ga na dredre era mai sotava tiko ira na gonevuli ena veimataka. Na dua oqo na nodra dau bera, era dau levu vei ira sa ra sega ni dau yaco tiko mai na kena gauna. Kena karua, so era dau mai liliwa tiko i koronivuli. Vata tale ga kina laurai tale tiko ga ni sa ra dau, so sa ra sega tale ga ni dau lako mai koronivuli ena vuku ni batabata beka se vuku tale beka ga ni wai era takosova tiko mai na veimataka, vakabibi ni sa dau mataka lailai. Ia beka eso na dredre era sotava tiko ira na gone ena koronivuli e Matua Tabu. Au vakabauta o ira na gone eratou susugi tiko ena koronivuli, ena tiki sara tale tiko ga ni ka era ni na vakavuna tiko kina na nodra sasaga. Tu na nodra sasaga tiko mera rawata sara vakavinaka. Qai na bolebole vaqo e dau so na gauna e vakadatuvutaki ira, so na gauna e sega ni ra dau lako wasoma tale ga mai koronivuli. Ka ra dau rawa ni vakavuna tale ga kina me lutu na nodra ka ni vuli ena vuku ni dredre me sotavi tiko ena loma ni bai ni koronivuli kei na vanua vakaturaga o Ogea. Na vuku keitou mada ga na qasenivuli tale ga keimami dau takoso tiko, dau lai volivoli na sitoa. So na gauna sa dau lesu mai sa dau bilabilana na yavai keimami. Tale ga kina vei ira na gone. Matai ni vica na valenivou e koto ena yasa ni koro sa ra dau luvu mai, sa dau luvu tiko kina na septic tank. Sa ra dau tayana mai loma ni koro, na vanua sara ga e dau takosovi tiko. So na gauna sa dau boi ca tale ga mai na wai. Au vakabauta ni ya sara ga e dua tale ga na vuna levu e vakavuna tale tiko ga kina na dredre vei ira na gonevuli. Au marautaka vakalevu ni mai rawa ni mai veitalanoataki vaqo na dredre keimami sotava tiko. Au vakavinavinaka ni na rogo tiko na matanitu, rogo tiko Viti, ni na vuku ni keimami sa dau veitalanoataki kina se keimami cakava vakacava, se cava me keimami cakava, se cava me ra cakava o ira na lewe ni vanua. Na kena sagai me wali ko na leqa sa toqo. Vica na gauna sa oti a sa mai caka na bulubulu, sa keimami marau ni a sa bau tao na wai ena dua na gauna. Ia neimami sa cakava ya sa mai tao na wai, sa bau mai mamaca toka kina vakalailai. Ia keimami sega ni kila ni wai qo lai lako tale mai dua tale na vanua. Ko sa qai mai vaqo tale toka vaka ga ma sega ni dua na bulubulu ma caka. Mai cava toka i kea na kena, na neimami sasaga, kena neimami, keimami se vakasama tu ga qo se keimami na cakava tale veivei. Ia, au vakabauta ni na tiko na veivuke ni matanitu, veivuke ni o ira na NGOs era tiko, ka rawa ni ra vukei keimami mai, vakabibi tiko ena nodra qaravi tiko o ira na gonevuli, me ra yaco mai vakavinaka na kena gauna i koronivuli, me ra rawa tale ga kina ni ra bulabula, me ra rawata vakavinaka na nodra vuli. Ia so na mataqali dredre vaqo e dau rawa ni vakavuna tiko kina na kena sega ni rawa tiko vakavinaka kina na vuli. Vakabauta ya e dua na ka levu keimami gagadre tiko kina e Matua Tabu Primary School. Ni dredre lako curumi tiko, sa dau lako tu ga na veivakauqeti vei ira na qasenivuli, vei ira tale ga na komiti ena vuku ni cakacaka sa qaravi tiko. So na mataqali dredre sotavi tiko qo, sa keimami sa vakararavitaka ga vua na Kalou me na vakavurea mai na na veivuke mai na veivanua tani se veivuke na matanitu me na rawa kina ni taucoko tiko kina na veiqaravi ni qasenivuli vei ira na komiti ni koronivuli. Ia keimami sa dau veitalanoataka kina vaqasenivuli, keimami sa dau lewe tiko ni talanoa se cava me keimami rawa ni cakava. Keitou sa dau vakaukauwa tiko ga kina na qasenivuli me keitou cakava tiko kina na neitou itavi me ra dau vakayaloqaqataki tiko ga kina o ira na gone ena vuku ni vosa ni Kalou me ra tudei tiko, me ra vakabauta. Sa dau lako tiko na kena masumasu. Keimami sa dau masumasu tiko, me sasaga tiko kina me na rawa ni tadola mai na veikatuba e rawa ni keimami vukei kina. Na yabaki qo, keimami lewe 34 taucoko tiko na gonevuli, ka lewe va tiko na kena qasenivuli. Vakavinavinaka ena vuku ni interview mai vakayacori tiko. Au vakabauta qo na rawa kina ni rogoci tale ga kina na neimami masu na lewe ni koronivuli, o ira na gone, ni rawa ni keimami na tiki tale ga ni na veivuke. Dina ni se bera mai, ia keimami sa vakabauta tiko ni keimami na rawa ni vukei ena dua na gauna qo. Gauna dau toki na lagi ni na koro, a wai e yaco sara ga mai na tutu ni bai ni koronivuli. So gonevuli, ko ra gonevuli sa ra dau patu tu ga mai koronivuli, mai qalo tu ga mai na wai, lako mai koronivuli. So sa ta dau vuli. Gauna sa dau tau tu na lagi, a dau vuqa tu ga rara. Ni levu ga gonevuli e takoso mai sa dua, takoso tu mai wai, e mani rara. Gone Ualevu me sa tau mai lagi, e lako tale mai waitui. Rau mai lako tu mai sa qai vuqa tu ina loma ni koro. E mix tu a waitui vata kei na lagi. Keimami i na koro, e levu ga gauna e tautau kina lagi, e waitui ga e levu mai. E dua ga me kerekere, a seawall, me gauna kai keimami sa saga tu ga me seawall. Me cegu kina na lako mai ni waitui i loma ni koro. Sa kerea ga me vala ga me seawall. Me rawa ni tarova kina na waitui na lako mai loma ni koro.